Bej deri noi, Arunachalo Chief Minister bo Pema Khandu ekkan statement dede, hoye de siyot Changma aro Hajongun bile Arunachalot thei nw paribak gurinei. चकमास के साथ में भी हमारा बैठक हुआ है। मैंने भी समझाया उन लोगों को कि देखिए, Arunachal is an tribal area, आप लोग यहाँ में परमानेंटली बैठ नहीं सकता है यहाँ पे। Honorable Supreme Court-e bar bar judgment dineyo ene full citizenship implement nw or Arunachalot Changma aro Hajongunotte. 1980 somoyot Gegong Aponge olode Arunachalo Chief Minister oye. Dega jiyede te Chief Minister ona pore hi relocation siyen real solution nahi? Settlement diyayo ikko state-ottun arokko state-ot nejana siyen hi ikke sombhob nahi? Changmaunotte jiyen ekkan humanitarian act gurinei start oye Arunachalot, siyen hoyek bojor porendi ekkan dangor political issue di. History-t sele dega jar, AAPSU do te onek bojorottun dhuri onek hadoni gorer Changma Hajongunore Arunachalottun nigile dibatte. Hintu Arunachalo Changma bor porongo pora hoballe kahanibo bujibatte sele detail gurinei sale ami ekka itihasot bijogot phiri jei. Ami bege hobor pei, Changma Hajongun baddo onei Chittagong Hill Tract-ottun 1964-ottun dhurinei 69 song Bharodot ei peyon. Karonan olode jokke East Pakistan, bortomane Bangladesh sorkare Kaptai Dammo, Karnaphuli soraganot bannye, se karone goda jaga madiyeni pani bidire bore toye. Hono uboi nei, senatte ek bak Changma NEFA-t, bortomanot Arunachalot lummegi. Sokke Indian former Prime Minister Shri Jawaharlal Nehru aro NEFA administration doi hoda oye. Agree oyon Changma Hajongunore settlement dibatte NEFA-t Arunachalot. Te se porendi proper rehabilitation scheme-o onusare NEFA-t bojei don di. Hono hissu objection nei gurinei. I repeat, hono hissu objection nei gurinei. Changmaunotte jiyen ekkan humanitarian act gurinei start oye Arunachalot, siyen hoyek bojor porendi ekkan dangor political issue di bodoli jeye. Bej deri noi, Arunachalo Chief Minister bo Pema Khandu ekkan statement dede, hoye de siyot Changma aro Hajongun bile Arunachalot thei nw paribak gurinei. चकमास के साथ में भी हमारा बैठक हुआ है। मैंने भी समझाया उन लोगों को कि देखिए, Arunachal is an tribal area, आप लोग यहाँ में परमानेंटली बैठ नहीं सकता है यहाँ पे। Yanye statement do e ageyo onek suna jiye, onek political leader-e suggest gocchon de Changma Hajongunore relocate guribatte Arunachalottun. Asole Changma Hajong NEFA-t Arunachalot ejana pore prai 15 bojor song santi guri royon, physically hosto peneyo. 1979-o age hono jol jaluk nei. Iyen olode suru oyede 1979-ot All Assam Student Union-ottun. 1979-ot jokke Assam movement, anti-foreigner movement suru oye Assamot, illegal Bangladeshi migrant-unore nigile dibatte Assamottun, te se aba Arunachalot lakkegi. All Arunachal Pradesh Student Union-e birud gorana suru gocche sittun dhurinei. Sorkarottun demand gocche de jedukkun foreigner agon sigunore deportation guri dibatte, including Chakma aro Hajongunore. 1980 somoyot Gegong Aponge olode Arunachalo Chief Minister oye. Dega jiyede te Chief Minister ona pore goda Changmaunor right-ani bekkani hari nejeye. Janye gun license, permanent resident certificate, scheduled tribe certificate, ration card, aro onek te hari loye. Arunachal former Chief Minister Gegong Aponge te olode Bharat sorkarore ekkan porak porak guri sidi likke. Se sidiyanot likkede Changma Hajongunore relocate guribatte Union Home Minister-o idu. Se pore Home Minister-e te reply-anot totally refuse gocche relocate gorana siyanore. Aro hoye legally settle gora jiye sorkaro scheme-o under-e. Aro loge hoye jokke rehabilitation gora jar sokke gome dale gurinei kendro sorkar loi, Arunachalo administration loi, aro local manuchun loi gome dale gurinei hoda batta oye gurinei. Iyan bej guri digest noi de olode idu local manuchune amare honde illegal settler bili. Even though kendro sorkar aro NEFA administration-e proper plan gurinei settlement don di. History-t sele dega jar, AAPSU do te onek bojorottun dhuri onek hadoni gorer Changma Hajongunore Arunachalottun nigile dibatte. Hintu siyen success ode hono dega no jar. तो अरुणाचल के भी उसको चांगमा को हम लोग इंडियन माना नहीं। 1994-ot AAPSU ultimatum de Changma aro Hajongunore. Demand gocche de Arunachal sarana gurinei. Strike aro protest onek gocchon. Hoi hoi bereyon, "No deportation, no election." Orthat olode judi deportation no gorle election-o no obo gurinei kendro sorkarore. Se poreyo hissu no oi. 1995-ot aro campaign gorana suru gocchon goda Arunachalot, Jago Arunachal gurinei. State aro central sorkarore target donde nigele dibatte. Honorable Supreme Court-e bar bar judgment dineyo ene full citizenship implement nw or Arunachalot Changma aro Hajongunotte. 9 tarik January 1996-ot Supreme Court-e olode landmark judgment di. Sibot te hoyede olode Changma Hajong community-gun olode Indian citizen gurinei. Aro te state government-ore direct hoyede hi displace guri nw paribo gurinei ei community-unore without proper legal procedure-e. Se pore hoyek bojor song relocate do hoda suna no jai. Even 2015 salot Supreme Court-e arokkla judgment di Arunachal sorkarore hoyede 3 majo bidire citizenship dibatte Changma aro Hajongunore. But siyen hono implement no oi ebo. Aro 2021 salot Chief Minister Pema Khandu aro olode Kiren Rijiju tara duojone statement don. Siyot Pema Khandu hoyede olode illegal Changmaunore relocate gora jabo gurinei dusra state-ot. Ei issue-bo resolve no otte olode ekmatro karonan olode idu AAPSU te olode ikko opposition party dokke gurinei ham gore. Central-ottun, even Supreme Court-ottun order eneyo implement no otte, hitte olode ei AAPSU te olode bej guri pressure de rajyo sorkarore, sene implement no or. Hi relocation siyen real solution nahi? Settlement diyayo ikko state-ottun arokko state-ot nejana siyen hi ikke sombhob nahi? 75,000 Changma Hajongottun prai 7,500 olode Indian citizen oyon by birth, 3 nombor section-o bidire Citizenship Act 1955-o onusare. Prai 95% manuchun NEFA-t ikke Arunachalot jonom oyon. To tara hon refugee, outsider, foreigner gurinei. Idu local leader-un honde Assamot bile relocate gorana. But Assamo Chief Minister Himanta Biswa Sarma stand-o ekka suni so. Te publicly deny gocche iyan, aro hoye central government-o hono discussion nei ei bishoye. Idu North East-ot hono ekko state-e easily guri accept no guribo idukkun idukkun manujore. Honoyo accept guribo ai, 1000 noi, 2000 noi, 75,000 manujore. Aro idukkun manjore ikko rajyottun dusra rajyot nejana, siyen hono practical solution noi. Onek challenges obo, plus aro unethical aro osombhob o lage. Sen olode best solution olode idu peacefully ragana. Arunachalo Changma Hajongo issue bo olode ikke sone ka anda dokke Arunachal hulle unotte. Idu local leader un ole election o age ei issue bo tarar ole agenda thedo. Aro jokke Arunachalot hono ekko burning issue sulibo sekke ei issue bo anon. Jene political leader une aam janta public uno attention ani divert guri di paron para real issue bottun. Janye ke Arunachalot olode Arunachal Pradesh Freedom of Religion Act o implement gocchon. Se act o olode ke onek manye birud gotton Arunachalot. Se sere sere te Pema Khandu Changma Hajongo issue bo anne. Video bo informative pele like, comment, share guri dibatte hojoli thebo, jene manye hobor pan para. Judi video bo dol pode mukke oi, sale hojoli thebo channel o subscribe guri dibar, jene yanye video Changmandi Dalango bego alotte tumi sebo para. Lastly iben hombe juju aro bekkunore patturu tumi.